Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, ũla nĩ mũthenyanĩ wa wakana wa matukũ 25 nĩ ma mwei wa kana, mwaka nĩ 2024. Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, tũkũmbanĩsye maũvoo maingĩ ala tũkwĩthĩwa tũnengeleelye, na ĩndĩ ĩkũlyo ya ũmũnthĩ nĩenda ngũkũlye mũsyaĩĩsya mwendwa, kũla ũĩ mũisyo wa mbua ũilyĩ ata? Kwatĩanĩa naitũ kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩke ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915, ũtũtavye yo kũla ũĩ mũisyo wa mbua ũilyĩ ata, nĩkuĩte mwĩ na ũkũno. Na ĩndĩ nye nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. President William Ruto kwenda ala matũĩte ngumonĩ sya mbũsĩ mathame kana mathamw'e kya vinya kũu Gachagua ayasya ala mekũmbĩlĩtwe nĩ mĩisyo ya mbua nĩmeũtethw'a nĩ silikalĩ. Ene nthĩ 1200 ala makũnĩkĩtwe nĩ mbua sub-kauntinĩ ya Mavoko kũkwata ũtethyo wa lĩu, mĩtoo katĩ wa syĩndũ ingĩ kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku. Ngwatanĩo ya athũkũmi kwenda silikalĩ na matakĩtalĩ matwaĩsye ũneenany'a ũla ũumya mũthya wa mũkomo wa matakĩtalĩ na kũmetaana ene nthĩ. Na silikalĩ ya kaunti ya Makueni kũkũlw'a ĩthanthasye sivitalĩ ila syĩ nthĩnĩ wa sub-kaunti nĩ kana kũola wingĩ wa awau sivitalĩnĩ mũnene wa Makueni. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa. Twambĩe maũvoo maitũ na maũvoo makonetye President William Ruto. Na ĩndĩ President William Ruto mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwavikĩa kwĩthĩwa ayumya ũkũlyo kwĩ ala onthe matũĩte vakuvĩ na mbũsĩ kana kũndũ kũla kwĩ na mũisyo wa kĩw'ũ nĩmekwĩthĩwa maithamw'a kwa ngenda yoo kana kya vinya. Aineenea State House, Ruto nĩwaweta kana silikalĩ ndĩĩtĩkĩla ene nthĩ masye mathayũ moo mũisyonĩ wa mbanga sya kĩw'ũ. Nĩwaweta kana ene nthĩ ala mekwasya mĩsyĩ yoo nĩmekwĩthĩwa mayĩkala nthĩnĩ wa iwanza sya mũvĩa wa NYS. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩwe mũnini wake Rigathi Gachagua, ũla waweta kana mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ nĩyũmbanĩtye kwovosya ala me thĩnanĩ na kũmanenga lĩu, mawĩkalo katĩ wa syĩndũ ingĩ sya vata. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Lina Mũsangi. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta ene nthĩ ala matũĩte vakuvĩ na mbũsĩ kana kũndũ kũla kĩw'ũ kya mbua kĩtonya kwĩtumany'a na kũete wanangĩko ta meũthi kũthamĩĩsw'a isio ndũlangu no kenda silikalĩ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainaendeea na kwasya mathayũ kana kũia mathayũ moo mũisyonĩ ĩvinda yĩĩ ya mbua mbingĩ. The rains have been truly a blessing to us as a nation. We have seen a lot of turnaround because of the rains. But also we have the challenge now of floods in different areas, and therefore it is important for us to be proactive in terms of what interventions can we make. There are citizens living in very dangerous places, and those are the most vulnerable at this point. And I'm happy the Minister for Energy is here, so that we can begin to inform citizens if they are in places that poses danger to them, we begin to relocate them. Mũsumbĩ nĩwaumya mwamũlo kana maovisaa ma kĩtengo kya NYS ta makwĩthĩwa monengane kĩvandĩ kya mũũnda vala ala makwĩthĩwa mĩsyĩ yoo ĩkuĩtwe nĩ kĩw'ũ kĩĩ kya mbua ĩĩ makwĩthĩwa makwĩkala. I already told the National Youth Service to provide some land for us to relocate some of the people who are in the most dangerous parts of Nairobi. I had a conversation with Governor yesterday. I had a conversation with the DG of NYS. I had a conversation with the Ministry of ASAL and the CS Malonza. And so I think in that context, what are the flashpoints and how do we ahead of time deal with those flashpoints? O ta ũu nĩwaweta kana silikalĩ ya katĩ na ila sya kaunti ta ikwĩthĩa syĩũthũkũma syĩ mũamba no kenda kũtetheesya ala makwĩthwa mĩsyĩ yoo ĩkuĩtwe nĩ kĩw'ũ kĩĩ ũndũ ũmwe na kũmanenga lĩu katĩ wa syĩndũ ingĩ sya vata. How do we mobilize members of the National Government Administration to support all this effort? Interior should be at the center of it. And then I also asked the military And I'm happy the Minister for Defense is here to provide some of the capabilities they have to support citizens. I was very happy yesterday they worked with our teams in different parts of the country, including Machakos and other areas. So I think we just need to put everybody on the alert so that we can overcome this short season. I think they are saying in the next three or so days, as we also encourage the farmers and others to continue with what they have to do. All internally displaced persons will be facilitated to find alternative settlement. In extreme cases, the National Youth Service will provide shelter to the most vulnerable members of our society. We request the people of Kenya to cooperate in this exercise for their own safety and those of their families. The affected households will be provided with foods and non-food items. Ũu wĩũka ĩtina wa mũsumbĩ kwĩthĩwa na kĩkalo na mũnini wake Rigathi Gachagua me ovo maovisa angĩ, na vala mũnini ũũ wa mũsumbĩ waweta Nyayo House ta vo vakwĩthĩwa kĩsese kya kũthĩnĩkĩa na mĩtũkĩ maũndũ makonetye wanangĩko kumana na mbua wenda Multi-Agency Emergency Response Centre. Oweta serikali ta yĩyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainasya mathayũ kumana na mbua mbingĩ ila iendee na kua. The Multi-Agency Emergency Response Centre has been activated from 4 p.m. this afternoon and shall be domiciled at Nyayo House to monitor what is happening across the country and initiate immediate interventions to save lives and property. O ta ũu nũkũlisye ene nthĩ methwe ngũnũ kavindanĩ kaa mekwĩthwa maũtambũka kũndũ kĩvathũkany'o vamwe na ala methĩĩtwe vakuvĩ na mbũsĩ kana isio ila itonya kũtuma na kĩw'ũ kingĩ. The outlook for the next week indicate that the country will receive above normal rainfall across the country. In that regard, all members of the public are urged to exercise caution while traveling and where they are in lowlands to move to higher grounds. Kenyans are requested to be careful and not to dare nature because it is dangerous to do so. The government, under the leadership of President William Ruto, will do whatever it takes, will apply all the required resources in terms of money and personnel to make sure that lives are not lost and the people of Kenya are protected from this disaster. Yĩngĩ, Rigathi nũwetie kana maũndũ makonetye mbua ĩĩ wenda floods alert ta mekwĩthĩwa maũtangaswa kĩla mũthenya no kenda ene nthĩ methwe na ũmanyi. Daily alerts will be issued to the people of Kenya to inform them of what is happening in areas where there is obvious danger and to appeal to them to cooperate with government agencies and other partners so that we save lives and livelihoods. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ene nthĩ mbee wa 1,200 ala makũnĩkĩte nĩ kĩw'ũ kya mbua mbingĩ kĩlio mbunge kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ nĩmakwata ũtethyo wa lĩu, mĩto, mavula na tũtambala twa mwei twa aka kuma kwĩ silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩseso ĩla yatongoew'e nĩ mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko Teresia Mbaika e mwamba na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi, ala maweta thĩna ũũ wa kĩw'ũ kũlika mawĩkalonĩ ma ene nthĩ kumanĩtwe na andũ kwaka nyũmba nzĩanĩ sya kĩw'ũ. Atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe nake mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Kawaya, mũyũmbe wa Mavoko Patrick Makau, katĩ wa atongoi angĩ. Livoti yake Daniel Mwongela. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa maũndũ ma silikalĩ sya mũtiũko Teresia Mbaika aneena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kwaa lĩu kwa ene nthĩ mbee wa 1,000 kuma isakinĩ syĩ kĩvathũkany'o na ala mũno makũnĩkĩte nĩ mbua nene ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa kĩlionĩ mbunge kĩĩ kya Mavoko, Ũkamba wa Athi River, nĩwakũlya ene nthĩ mevete isionĩ ila syĩ na mĩisyo, o ĩngĩ ndathingĩla kana silikalĩ nĩ kũmosea matambya ala makĩte kũsiĩĩa nzĩa sya kĩw'ũ. Mimi nataka kusema sisi watu lazima pia we take care of ourselves. Tukiambiwa tusirudi kwenye tumetoka, tafadhali tusirudi. Tungoje kidogo ndio hii maji iweze kwenda chini. Na mimi nikiwa hapa, by the way, niko nyumbani. Watu wetu wote wanaishi hapa Athi River. So mimi naongea na madada na ndugu zangu. Tafadhali, nikiwa nimetumwa pia na serikali, Nataka kuwaambia we take care of ourselves. Serikali ifanye ile yake, county government ifanye ile yake, ndio watu wa Kenya wakuwe wako sawa. Sisi kama watu tunaishi karibu na mto pia, we also have to take part of it. Sio ni sawa? Na wale wanajenga kwa mto, Kawaya amesema sitarudia. Ni lazima pia we take action against them. Kwa sababu tukifungia mto, definitely it has to flow. Na itapita kwako kwa nyumba. So lazima pia wale mabwenyenye tumesema waache kufungia mto kwa sababu sisi ndio tutabebwa. Ama hiyo si sawa? Nake mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ na ũla weetete ũtethyo wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ wa mbaa lĩu, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũendeea na ũmanenga ene nthĩ ala me isionĩ syĩ kĩvathũkany'o lĩu, na kũĩkĩĩthya kana ĩvindanĩ yĩĩ kũendeea na kũũsĩwa mbua, mainathĩna me isesenĩ isu sya ũmasũvĩa na ila manathamĩĩiw'e kuma mĩsyĩnĩ yoo. Tafadhalini, langu ni ombi. World over, duniani kokote, tunajua kunakuwa na madhara kama yale yametushika hapa Mavoko. Niwaombe tu, in case uko mahali na unaona uko karibu na mito na inaendelea kujaa maji, tafadhali muendee assistant chief, endelea, enda kwa our ward admin, hao watashikana ama watatueleza, ndio tuone mahali tutakupeleka. Si vizuri ukwamilie pale, at least tuanze kusikia watu wetu wamebebwa na maji. Afadhali tukuchukue wewe, tukusave for now, maji ikienda, kwa sababu haitakuwa hapa milele. Mei vamwe na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka, o ũndũ ũmwe na seneta mwoloote Tabitha Mutinda, ala namo maendeea na ũkũlya ene nthĩ mevete isionĩ syĩ na mũisyo na kũthamĩĩa isionĩ ila ivathĩtwe nĩ silikalĩ, vala maelesya silikalĩ nĩkwĩtha ndĩete ũtethyo isionĩ isu, ndani kũendee na ũkũsĩĩwa mbua, na mũvea wa ũkunĩkĩli wa nzeve ũendee na ũweta kana mbua ĩno nĩtonya kũendeea. Pole mingi mũno, piu, piu, piu. Twĩ andũ menyu na tumekuja kwa pamoja kwa sababu mafuriko haijui Azimio wala chama cha Kenya Kwanza, kwa sababu kilio kilicho hapa hata sisi tukiwa Nairobi tunakisikia. Kwa hivyo mjue tutakita mizizi hapa, tumejionea kwa macho, na ndio unaona mheshimiwa wenyu anasema amezidi kuongeza simu, PS amepiga simu zingine zije. Mimi nawaomba kama mama, nawaomba kama dada yenu, tafadhali, yale maeneo yamewekwa ya Athi River Primary, na mimi nawaomba tafadhali, kwa siku zijazo hizi kidogo, mvua ikienda chini, mjivumilie hapo, tusije tukapumzisha mmoja wetu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, twelekela kũya kauntinĩ ya Makueni kũthanthasya sivitalĩ ila ingĩ syĩ nthĩnĩ wa sub-county sya kaunti syĩtetheesya vanene sivitalĩ mũnene wa Makueni County Referral ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Wote kũola wingĩ wa awau sivitalĩnĩ ũũ na ĩngĩ kũthengeesya ũiiti vakuvĩ na mwene nthĩ. Ũũ nĩ ũneeni wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, Engineer Jackson Ndolo, na ũla ũvikisye mũtalatala mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, vala ũkwenda sivitalĩ wa Mũkũyũnĩ ũthanthaw'e na kwakwa mbeange. Engineer Ndolo nĩwakũlya ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, kwĩkĩa sivitalĩ ũũ mũsitalĩnĩ wa mbee nthĩnĩ wa mĩlati mĩnene ĩla ũvanĩĩe kũĩkĩĩthya nĩyeanĩw'a. Twĩkwatĩanĩe nake mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Caleb Kyalo. Engineer Jackson Ndolo, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Ũkĩa, nĩwathakisye ũkũlyo mbungenĩ ĩno ya kaunti ya Makueni akĩenda kũmanya nĩkĩ mũradi wa kũthanthasya sivitalĩ wa Mũkũyũnĩ wĩthĩĩtwe ũkĩthi mbola o na ĩtina wa kwĩthwa ũkĩvathĩwa mbesa. Ũkũlyo ũla ũnakwatie ũsũngĩo kuma ũvonge ũla ũũthĩnĩkĩa mũradi ũũ, na ũla ũĩkĩĩthisye kana mũradi ũũ ũnambĩte kweteela BQ vamwe na design yake yĩkwe, kũu makĩĩkĩĩthya kana mũradi ũsu nũkwambĩĩsya mwei ũkĩte wa katano. Nĩtwĩthĩĩtwe tũinengana mbesa kuma 2020-2021 financial year, nĩtambie ũnengana 7 million, na tasyoka ĩngĩ tĩnongela 4 million, syoka 4 million, 11 million, nĩ kenda wĩthĩe ĩ project ĩsu ya modern hospital katika hospitali witũ wa level 4 Mũkũyũnĩ nĩyambĩĩa, na weethĩa vena delay nũndũ wa the designs, the BOQ itaĩ inamba kwĩkwa, na nĩna raise statement nĩ kenda nĩmanye nĩkĩ project ĩsu yĩthĩĩtwe ĩ delayed. The department nĩya commit kana project ĩsu nĩkwambĩĩa by 13th of May. Kwĩanana na ndongoi ĩĩ nĩ kana mũradi wa kũthanthasya sivitalĩ ũũ wĩtetheesya mũno kũolanga namba nene ya awau ala mavikaa sivitalĩnĩ mũnene wa Wote wa Makueni County Referral Hospital Level 5. Akĩenda ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior kũtetheesya nthĩnĩ wa kwongela mbesa mũradinĩ ũsu. Na project ĩsu yamina kũexecutiwa, nĩ project ĩmwe katika project ila itonya kũoffload sipitalĩ witũ wa Makueni Level 5 Hospital, nũndũ nĩw'o wĩ vakuvĩ vyũ, nĩ one of the biggest hospital yĩ vakuvĩ vyũ na Makueni, na ĩkaalya kũexecutiwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na kwa nzĩa ĩla nonie ĩ design yĩkĩtwe. Wĩthĩa sipitalĩ ũsu nĩwatũtetheesya kũoffload Makueni Level 5 Hospital. Ũu nĩtũkũlya ngavana witũ kwa ndaĩa nĩ kenda asisye mũradi ũsu, aũnenge priority nĩ kenda wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩmatetheka. Na nĩ na ũtanu nũndũ the department has committed the project nĩkwambĩĩa, na mbesa ila sitũ twĩ nasyo ĩ tũisye vala siũvika. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Livoti ĩsu yĩthĩwa ĩtũtwaa kũya ngalĩkonĩ sya kĩsũanĩ, na ĩndĩ ngwatanĩo ya athũkũmi, FKE, nĩyakũlya silikalĩ na matakĩtalĩ kũtwaĩsya ũneenany'a ũla ũũvikĩĩa kũmina mũkomo wa matakĩtalĩ nĩ kana kũmeta na ene nthĩ na kũnyamaa kavindanĩ kala mekũthi sivitalĩ kũkwata ũiiti. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Jacqueline Mugo, nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya mũno kwona ene nthĩ mainyamaa kũkwata ũiiti vala wathing'ĩlĩĩla vata wa ũneenany'a ũũ, na ĩndĩ ũũ woka kavindanĩ kala ngwatanĩo ĩĩ ya athũkũmi ya FKE ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ yeethĩwa yĩitwaĩĩsya ũmbano wa kĩla mwaka vala yakũlya silikalĩ kwaĩlya kambunĩ o vamwe na malelũ ĩlembetanĩ yĩĩ nĩ kana atandĩthya matambũkye syĩndũ syoo kwa wĩthĩanu na waĩlu. Livoti yake mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ sya kĩsũanĩ, Angelina Mose. CEO wa FKE Jacqueline Mugo, na ũla eĩ mũeni wa ndaĩa ĩkomanonĩ yĩĩ, nĩwathingĩlĩla vata wa ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na matakĩtalĩ kũminana na mũkomo kũmeta na ene nthĩ kũeka kũnyamaĩka kavindanĩ kala makũmantha ũiiti masivitalĩnĩ. We also want to make an urgent call as employers from Coast Branch for social dialogue to end the doctor strike. We are very concerned by the protracted nature of this strike and the fact that the parties have taken very entrenched positions, forgetting that there is immense pain and suffering that is being posed on Kenyans. So we appeal to all stakeholders, all parties, to embrace meaningful dialogue and to consider the plight of the Kenyans who cannot find treatment in hospitals when they go. We have been part of the efforts to help resolve this doctor strike. We have given some officers to help this process, but we are concerned that what appeared to be a return to work formula agreed on doesn't seem to have worked. The parties in this dispute need to act swiftly and responsibly to resolve the current impasse and ensure that Kenyans have access to treatment. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ President wa FKE ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ Sam Ikwae, na ũla waweta kana kavindanĩ kala maũndũ ma ũiiti matekw'o, ene nthĩ nĩmanyamaĩkaa na kũsukumĩĩsya viasala o vamwe na ũthũkũmi kũvalũka kwa kĩlungu kĩnene. Wito wetu kwa serikali na viongozi wa wafanyikazi ni kwamba tungependa kuona social dialogue ikipatiwa kipaumbele, watu waweze kuwa na mazungumzo ambayo yana uwazi zaidi, ili kwamba swala hili liweze kutatuliwa na kwa muda wa upesi sana, kwa sababu kama wawekezaji na wale wanawakilisha wawekezaji na employers, tunahisi uchungu ambao wafanyikazi na umma kwa ujumla linapata kutokana na hasara ambayo tunapata kwa kuendelea kwa mgomo ule. Kavindanĩ kau, ngwatanĩo ĩĩ nĩyaweta kana nĩvethĩĩtwe na isiĩi mbingĩ na ila ivalũkĩtye ũtandĩthya, na ila nĩ vamwe na mawĩthyũlũlũko mate maĩlu ma ũthũkũmi, kwongelwa kwa koti, o vamwe na kũvalũka kwa imwe sya iwanda sya kũseũvya ngũa na syĩndũ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ. The business landscape in this region has faced challenges, and these are negatively impacting businesses. Members were discussing the impact of the Finance Act 2023 and saying that the current level of taxation is very high, resulting in a high cost of living, making it very difficult for businesses to plan ahead, making it very difficult for businesses to borrow, and also making it difficult for them to maintain the current numbers of staff that they have. The cost of fuel, although there's been some adjustment here and there, still remains significantly high, affecting the overall prices of inputs. by businesses in this region. Pato limeweza kupungua, ile ambayo tunaita disposable income, na imekuwa vigumu sana kwa waajiri kuweza kupata fedha za kuweza kuendeleza ukuzi katika biashara zao. Masuala ya gharama ya mafuta tumeweza kuzungumzia, jambo ambalo linaendelea kuathiri biashara, na pia upungufu wa dola ambayo imefanya biashara kuweza kuwa ghali sana. Kuna suala ambalo tumeweza kuzungumzia vile vile, suala ambalo linahusu unrest ama uchafuko katika maeneo ya kazi, hususan katika sekta ya textile, ambayo tunataka kurai na kusema kwamba wafanyikazi na wawekezaji katika sekta ile waweze kuchangia pakubwa na kuweza kupendelea kuwa na mazungumzo ili kwamba tusiweze kuwa na mvurugo katika biashara, kwa sababu inaathiri biashara. Nĩ kana kwaĩlye ũkwati na ũthũkũmi mwaĩlu kũkwatĩkana kũla kwĩ ene nthĩ, ngwatanĩo ĩĩ nĩyathingĩlĩla vata wa silikalĩ kwaĩlya makambuni na malelũ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ na mũno mũno atandĩthya maina ĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna kavindanĩ kala makũtambũkya malĩ syoo isionĩ kĩvathũkany'o. We've looked at the state of infrastructure in this region, and we are appealing that work be done to address the infrastructure challenges that are affecting the region, particularly in the industrial area of Mombasa and the roads that are connecting the northern and western parts of the country. The deteriorating road conditions have resulted in severe congestion, leading to losses for businesses. In addition, the wear and tear on vehicles, coupled with high maintenance costs, is a matter of concern to us. In essence, the Federation of Kenya Employers Coast Branch has emphasized the critical importance of efficient and well-maintained infrastructure for economic growth and business operation, the stabilizing of the business environment to allow employers to operate, and also addressing the labor relations issues so as to bring industrial harmony in our enterprises. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ Angelina Mose, tũtaendete nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ, mbĩtĩkĩlye tũsome amwe ma maũtũmani kwĩsĩla nzĩa ya Facebook. Nĩona mũndũ wĩtawa Faith Mwendwa aĩtye, Masi mũlolongo kũilye naĩ, kĩw'ũ kĩla vandũ na ndaka mbingĩ, sewage nivingũiwe, kũilye naĩ, tavyai ngavana Wavinya atũtethye. Ũla ũngĩ nĩ Tony Mutiso, nake aĩtye, Masi kũu Masinga nĩ kũseo, silanga wa Masinga nĩ usũie, ala me ngalĩkonĩ ya ĩtheo wa silanga methĩwe me metho. Na ĩndĩ maũtũmani asu metũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsana naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya ũsola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanĩkanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o naboeka ngwambĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatya kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Womba ĩvula ũtee, yu vai kya kwetela sua yumĩle ndĩlĩsyanĩ, nĩ kana ũmanye ũndũ kwaamũkwa. Mũtongoi FM, twĩ vo kũsomethya, kũtanĩthya, kũlũnga, kũtetea, na kũtetea mbaĩ ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Nĩ kĩlungunĩ kya Kasyũlya Ngove, ĩla Wakwambĩlĩlya nginya Wakatano, kuma saa 1 wa kĩoko nginya saa 4 sya kĩokonĩ, vaa Mũtongoi FM. Wĩ nakwa Man Roba kana Robert Mũtukũ. Nakwa MC Toto, mwana Mũtangwa. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Kĩla ĩvinda, kĩla mũthenya, twĩkalaw'a nĩ ndeto ya Mwĩai, o tondũ ĩtũĩkĩĩthĩtye ĩvukunĩ ya Mathayo, kĩlungu kya 4 na mũsoa wa 4. O ĩngĩ ĩkatwatha kana tũkethĩawa twĩ aathime, tũkyumaalũka na tũisyokethya. Now'o naitũ vaa Mũtongoi FM twĩyũmbanĩtye kwambĩĩasya mũthenya naku, tũkaathimawa vamwe na ndeto ya Ngai, mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa, na tũivoyanĩa ithyĩ kwa ithyĩ, tũilika maũndũnĩ maitũ ma kĩla mũthenya, nĩ kana Ngai atũtongoesye. Nĩ kĩla Wakwambĩlĩlya nginya Wakatano, kwambĩĩa saa 10 sya kũikya nginya saa 1 kĩokonĩ, nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe, wĩ nakwa mwana-a-asa Robert Mũtũnga, vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Ngewa yaku nĩ ya vata. Vai ngewa nene mũno kana nini mũno. Ambĩĩsya ngewa yaku ũmũnthĩ kwa kũvingũa Absa One account na ũyĩkwatĩa ũseo wa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 kĩla mwaka kwĩsĩla mbesa ila wiĩte akauntinĩ. Download app ya Absa Kenya nĩ kenda ũvingũe akaunti. Absa, your story matters. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, tũisonga na mbee nĩ kana mũsukumo wa kũmũng'uthũla minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi kuma ũtongoinĩ nĩũendee kũkwata vinya, na yu wĩ mokonĩ ma spika wa mbunge nene Moses Wetangula. Mũtalatala wa kũmwĩnũkya Linturi na ũla ũũngamĩwe nĩ mũyumbe wa Bumula na ũla nĩ Jack Wamboka ũtw'ĩkĩtwe nĩ ayumbe 110 na itui nene sya kwenda kũmwĩnũkya syumanĩtw'e na ũvuku wa kĩlingisi kĩla kĩendee kya mbolea nthũku makũmbĩnĩ ma lĩu ma silikalĩ, masokonĩ na mokonĩ ma aeni. Twĩkwatĩanĩe nake mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi na ũla nĩ Benjamin Mwaka. Minista mũvĩanĩ wa ũĩmi na ndĩthya Franklin Mithika Linturi yu e thĩnanĩ mũnene. Kĩlingisi kya mbolea ĩte na lato mokonĩ ma aĩmi, masokonĩ vamwe na makũmbĩnĩ ma lĩu wa silikalĩ yu nĩkĩsyaie ũneenany'a wa kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ. Mũtalatala ũla wetetwe mbungenĩ nĩ mũyumbe wa Bumula, Jack Wanami Wamboka. We presented our motion, notice of motion to the Speaker yesterday, backed by 110 members of National Assembly, and we are waiting for the approval from the Speaker's office so that it can go to House Business Committee for us to debate it. Soonest, we are looking at latest Tuesday, Wednesday next week, we should be done with one Mithika Linturi. Nthĩnĩ wa kĩkalo na aandĩki ma maũvoo, mũyumbe ũũ nĩwaweta ena saii kwa oyu 110 sya ayumbe kuma ngalĩko syelĩ, ĩla ya Azimio na ya Kenya Kwanza, ala matw'ĩkĩte mũsukumo ũũ na mũtalatala ũũ wĩ mesanĩ ya Spika Moses Wetangula weteele kũtumbĩthw'a. Bwana Rais, tunakusaidia wewe. And members who have signed are from across political divides. KK members have signed. Some members from Meru have signed. Azimio members have signed. So this is a moral question to the citizenry of Republic of Kenya. Katĩ wa itui nene sya kũmũng'uthũla Mithika Linturi nĩ kumana na ũtongoi mũthũku mũvĩanĩ wa ũĩmi, kwĩtĩkĩlya mĩkululo ya wangangany'a maũndũnĩ ma ũĩmi mũvĩanĩ ũũ kwĩsĩla viasala wa sukalĩ mũthũku na oyu mbolea nthũku katĩ wa mavalũko angĩ kauta. The motion is rooted in grave allegations of gross misconduct, violation of constitutional provisions, and serious breaches of public trust. The evidence presented before the Assembly paints a distressing picture of negligence, mismanagement, and potential criminal activities within the Ministry of Agriculture, Livestock Development under Honorable Linturi's leadership. Ateo mbee wa vaa vatanavikwa nĩ mamwenda Linturi evetange ovisinĩ no kana kũnenga mwanya mĩvĩa kwĩka ũkunĩkĩli kũthiana na kĩlingisi kĩĩ kwa wĩthĩanu. Tunataka kumwomba Linturi Mithika ajibandue kabla hatujambandua, kwa sababu iwapo uchunguzi wa kina itafanyika, haiwezi fanyika kama yeye ako pale. Mimi Wanami Wamboka tunamaliza na Mithika Linturi kwa bunge. Asishughulike kutuma watu wanatuma kwangu. Mimi sio mtu wa kununuliwa. Sisi tukutane kwa floor. Vilingi wa maũvoo wa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mwene kĩvĩla wa nzama ya budget nthĩnĩ wa mbunge nene na ũla ĩngĩ nĩwe mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, easya nĩũendee na kwona matunda ma silikalĩ ya Kenya Kwanza. Nyoro nĩwaweta kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya nĩũendee na kwaĩla, aisianĩsya na ũkwati wa nthĩ ila syĩ nthĩ wa nthĩ sya nza. Nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ ene nthĩ methĩwe na mũĩkĩĩo na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ndindi Nyoro aineena kĩĩ ĩtina kana aneena kĩĩ ĩtina wa kũvika ũmbanonĩ wa Gen Africa na ũla ũtwaiwe kũya kauntinĩ ya Kwale. For example, if I'm constantly it to government hands. Negative corruption and positive corruption. Yes, and there is a mic cap. Kenya and the entire world has had an opportunity for the last few years in regards to huge opportunities in the fixed income arena. Unfortunately, how investments work, it is never a graph that goes upwards. At some point, you have to make a different decision. But generally speaking, the economy in Kenya is doing very well comparative to other economies. Kenya grew by over 5.5% last year. The current figures that we are anticipating this year is around the same, oscillating between 5.5 to 5.7, which is very impressive because globally Kenya then is placed at around 28th fastest growing economy in the world, and that is a good signal. Secondly, we have seen stability in the exchange rate market. It is driven by the out of the monetary policy that Kenya has adopted, and we believe that the stability in the exchange rate market will continue to persist. Whatever oscillations that are there are mostly driven by the sentiments, locally especially by holding of the dollars. So the current fluctuations that we are seeing in the last few days is more driven by sentiments. But generally speaking, the fundamentals are good and the Kenya shillings is very Ataalamu ma kĩsomo na asomethya kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, kana JKUAT, nĩmatangaasa kũkwata mbau mũkomo wa matakĩtalĩ na ũla ũendee kana kũvikĩĩa yu ũvikĩte mbee wa mwai ũmwe. Aa nĩmakũlya silikalĩ yĩeke kũvũthĩĩsya maũndũ makonetye ũiiti nĩkwĩthĩwa mena ũito mũnene. Maineenea kũya ngalĩkonĩ sya Juja ĩtina wa ũmbano na mũvĩa wa matakĩtalĩ wa KMPDU, nĩmawetie kana mũkomo ũũ nũkũete ũkũno maũndũnĩ makonetye kĩsomo kwa amanyĩw'a ala meũsomea kũtw'ĩka matakĩtalĩ kana kũthũkũma ungu wa mũvĩa wa ũiiti vaa nthĩ ya Kenya. In light of the ongoing doctor strike, UASU JKUAT chapter emphasizes its unwavering support for the healthcare professionals advocating for fair working conditions and improved healthcare services in this country. We acknowledge the significant impact of the strike on the training of our students, particularly, and particularly I want to repeat, their hospital rotations in public health facilities. This disruption by the strike has posed a serious threat to their education and may strain our training facilities and the faculty resources if the strike continues. And we are closely monitoring the government's response to the doctor strike. We view the government actions in tackling the strike as a reflection of his lack of commitment to the welfare of his citizens, and we demand swift resolution to alleviate the suffering and uncertainty by all stakeholders. It's like we are going to go longer, and every other day that we are in it, there's a lot of damage in the country, because we know that lives are being lost and hospitals are not working. Hospitals are learning institutions for our students, and the students are generated by the universities. Interns are products of the learning institutions. After they have graduated, they are expected to go and get experience in those hospitals. They are not learning, they are not students. These are people who are qualified, and these are people who are just there to see different experiences from the area of their training to what there is, the reality on the ground, which differs from region to region. There came the confusion of the term interns, because when the government promised jobs, they later realized that they do not have the jobs that they had promised. As a result of that, they said anybody with any certificate, diploma or a degree has, for them to be given seed money to go and start their capitals, they have to undergo, or they had to do some time with the government and be paid some stipend, which was ranging from 15,000 to 30,000. We as KMPDU are not ready to go back to work until this issue of interns is properly resettled as per our CBA of 2017, which was signed by the national government and all the 47 counties. For that reason, there is no way that we are going to allow them not to effect what they said. Otherwise, we'll be a country of con men, and that is not what we want. We don't want that. Solidarity forever, for the union makes us strong. Tũsyokethye ĩlembetanĩ ya Ũkamba, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyendekaa yake sivitalĩ mũnini kana dispensary vakuvĩ na kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Yatta nĩ kana amanyĩw'a ala methĩwa maisomea kĩmanyĩsyonĩ kĩu methĩawe maikwata ũiiti kavindanĩ kala mawaa. Wĩto ũũ waumw'a nĩwe mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Yatta Robert Ngui Mbasil ĩtina wake kũvingũa kwambĩĩw'a kwa masomo ma kĩmanyĩsyo kĩu, vala amanyĩw'a 381 mambĩĩsya kĩsomo kyoo kya maũvundĩsyo ma kĩũvundi. O ĩngĩ, Basil nĩwathuthya amũika kwosa na ũito kĩsomo nĩ kana mavikĩe kwĩthĩwa maitethya asyai moo ĩvindanĩ yũkĩte. Ben Mũsaũ nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Yatta. Aineenea isionĩ sya Katangi Yatta kavindanĩ ka kũvingũa kĩmanyĩsyo kĩĩ, mũmbunge Robert Basil nĩwamyenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwaka sivitalĩ mũnini vakuvĩ na kĩmanyĩsyo kĩĩ, nĩ kana amanyĩw'a ala meĩtha maisomea sukulunĩ ũyũ makwate ũiiti wa mĩtũkĩ. Nĩngũkũlya ngavana, nũndũ nĩnanenge ilovia sya ũthũkũmi wa maũndũ ma ũiiti, atisye kwa ndaĩa atwakĩe dispensary o vaa vakuvĩ. Wĩthĩe syana ithi ũndũ sikwatwa nũndũ kana kayũnindũika nũndũ ĩla ĩ vakuvĩ yĩ Katangi, na ve o kamũkusyo, wĩthĩe nĩtwethwa dispensary vaa. Keka nĩ na ũweso, no kũla maũndũ ma ũiiti maumiw'e mũvĩanĩ witũ matwawa kaũnti. Yu eka nĩ mũlainĩ wakwa nĩkwĩa nĩwethwa dispensary. Sukulu wa Katangi nĩwambĩĩwe TVET. Na ve na andũ 381 ala yu mooka ũmũnthĩ. Yu ũmũnthĩ ve mũsyai ũnũkũamũka wĩ na ũweso aĩvĩe mwana sukulu ende na kwĩka ata? Wĩthĩe twavikya ngili na kĩndũ. Andũ ngili na kĩndũ meũnĩ dispensary. Ũu nĩtũũmũkũlya tũmwĩe dispensary nĩkwendeka. Nyie ngũmwandĩkĩa official letter. Nĩmũkũlĩtye asisye twĩthwa dispensary vaa. Nĩ sukulu ũla wavingũa na vala amanyĩw'a 381 mambĩĩsya masomo moo nthĩnĩ wa koosi syĩ kĩvathũkany'o kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ithyĩ tũimũmanthĩa ũnĩ wenyu, ti ũw'o nengĩ? Ithyĩ yitũ yĩendee na kwĩka ata? Yitũ nĩ thou, lakini nenyu tũendee mũmũmanthĩa ũnĩ kyaũ? Ũnĩ mũseo. Kwoou kĩla mũũvundĩw'a vaa, mũkyosee, na ithyĩ tũyĩũmwate vaa mũkwatye kĩtindo kya kũya kyaũnĩ, kya kũya nza, ti w'o? Ĩla ve mũndũ wĩtha e na kĩtindo kĩthũku, nũndũ yu already kuma yu kũsonga, nĩona mwĩtw'ĩka wanafunzi. Mũndũ atie kĩla kĩtindo kĩthũku vaa, na mũilika vaa na kyaũ? Na ndaĩa, ti ũw'o nengĩ? Ĩĩ, kwoou ithyĩ twĩyumĩtye, na watile andũ aingĩ mauma kũasa. Na nduma vaasa ũkomantha kĩndũ kĩthũku kyaũ, kĩndũ kĩthũku vaa. O ĩngĩ, Basil nĩwamathuthya amũika kwosa ĩvuso ya kũsoma, na mayosa kĩsomo na ũito nĩ kana kwĩtethya mo vamwe na mĩsyĩ yoo. Myaka yũkĩte wĩthwa wĩ mũsyai, wĩthwa wa mwanau. Kwoou waaka kĩndũ kĩthũku, mwanau nĩwe ũkasomeaa vau wakie kyaũ vathũku. Ũu nĩngwenda mũmyose serious. Nũndũ ũũ nĩ ũvungũo wa maisha ngũũnenga. Ĩthe akwa ambĩaa kĩsomo kĩkusaa na mwene. Mũithika mũndũ, ndũkew'a mũndũ kwĩwa kĩsomo kĩla ĩnakyo atiĩa mwanae. Lakini wĩw'aa kĩtheka ĩnakyo nĩwatiĩa kyaũ, lakini kĩsomo ũkusaa nakyo. Kwoou tafadhali, andũ ma mũika, Mũikambalũkye, ũnawengwa nĩ mũkĩlye. Asyai tũmaole mũio ũsyaanasya naku. Kwakya mũsyai amũkakũlya, "Yo andũ aa nĩ namo nĩmatwaa va?" Yu ũvungũo nĩw'o. Na ĩndĩ namo asyai ala me na ũweso, tafadhali nĩnamwĩsũva. Nũndũ sukulu ndienda nĩmine kũĩvĩa andũ aa naĩvĩa meeveta, sukulu ĩvingwe. Nĩngũmũkũlya kwa ndaĩa, ũla wĩ na ũweso, ete mwanau sukulu wa Katangi wa TVET nĩwamũkie, na nenda yambĩa TVET ya kelĩ. Nũndũ neteele valũa ũla nĩnatwaie kwa gavana amina kũ approve. Ambĩtĩkĩlye nĩ upgrade polytechnics to TVETs. Kĩeleelo kya kũ upgrade polytechnic to TVET nĩ kenda wĩthĩe serikali nĩyanenga mbesa sya capitation na alimũ ta masomethye kwĩ nthĩ ya TVET. Kana mwĩasya ata? Ũmũnthĩ polytechnic, serikali ndĩũnengana mbesa sya polytechnic. Na wĩsaĩthĩa mũio ũsu watiwa kwa ene nthĩ. Lakini polytechnic syakwa nasya upgrade to TVET, nĩyo nanengana ũthasyo wa serikali ya Kenya kũnenga ilovia, tũkaamũkya TVET mbingĩ, tũkethwa TVET almost kĩla ward. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ ĩ Ben Mũsaũ, livoti yaku yĩthĩwe ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Twĩtĩkĩlye tũisyokethya twĩthĩwe na maũvoo angĩ kala mĩtambonĩ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Wumĩlonĩ wa sua, ũthũĩlonĩ wa sua, ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Kenya, mũkĩlo wa mĩvaka, na nthĩ syonthe. Ithyĩ ma Mũtongoi FM nĩtwĩyũmbanĩtye kũũmanyĩthya. Tũikwetee maũvoo me na ũw'o, vate kyendi, vate kwongela kana kũola. Komana nakwa Charity Kyambo, ngĩkwetee vilingi wa maũvoo. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa maũvoo maitũ. Ene nthĩ elĩ kuma Kangundo, Evo Emmanuel Musyoki na Ndambuki Ngila, nĩmenda ovisi wa Bishop wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Masakũ kumĩla nesa na kũthĩnĩkĩa thĩna wa mavalũa ma itheka sya ene nthĩ aa ala maweta kĩtheka kyoo ta kĩvakanĩte na kĩla kya sukulu wa sekondalĩ wa Holy Spirit Catholic ũla wĩ Kangundo, ona kwĩthĩwa vate mũndũ wosete itheka sya ene nthĩ aa meweta kana mayĩsa kũendeesya myako yoo na ve vata, kana vate mavalũa ala maĩlĩte, na mũno valũa wa vamwe kana mother title deed ũla ũkwamĩte ovisinĩ wa Bishop Norman Kĩng'oo mbee wa ĩlungu ya myaka 3. Aa maineena na andĩki ma maũvoo maeleisye kana mayaaĩsa ĩtĩkĩlw'a kũthengeea Bishop Norman, na nĩmekwĩsikwa kana ve mũndũ ũkũvĩngĩĩsa kũkwata mavalũa ma itheka syoo. Kĩthito kya kũvikĩa ovisi wa Bishop Kĩng'oo kĩinesa ũsyaa matunda ĩtina wa athũkũmi ovisinĩ ũsu vamwe na Bishop kũweta ta makwatanĩte. Maũngamya aa twathi nginya kwa DC, na nyie natia mavika kwa DC na natia kĩla kĩndũ kyonthe kyoka complete, na Catholic board yooka na twa maandĩkana na syĩndũ syaĩ Masakũ. Syaĩ Masakũ syakwamĩa vau yu. Tũi na issue na kanisa wa Catholic. Na Father nũtũtethetye. Nĩtwaendie kwa board, twamina kĩla kĩndũ na atũsainĩa Father in charge wa Raphael. Yu kĩla ngũ request tyo Bishop at least the mother title, nĩ kana wĩthĩe twĩ able kũ develop kyaũ, nĩ develop sivitalĩ yakwa, nũndũ yu vate title nditonya ũ develop. Yu nĩ request kindly, we Bishop, ekĩa, nũndũ maandĩko mevo, nĩtwaũie, ũũ nĩwatũteie, nĩtwaandĩkĩte kĩla kĩndũ na twaĩ na chief vaa. Aya, nĩtwosete lawyer, lawyer nũdilĩte akamaandĩkĩa mavalũa. Yu, it's more than 8 years. Na twendete ngarama nene. Na ngarama, twendete ngarama mbingĩ mũno. Yu nũndũ ketha nĩ kanisa, na nĩtũthũkũmaa Ngai. Kindly, ithyĩ ketha twĩ andũ ma Ngai, yu ndiona ũndũ twaĩle ũpanish mũndũ kĩlungu kĩana ũu. E mũũnda wake wonĩte rightfully. No ũtũlilisya, no, akethwa ata twĩ tũfatha maũndũ tũmwonete mavinda mbee wa 20. Ona sister ũla wĩ vavu, secretary, PA, ndĩsĩ PA kana ĩ kyaũ. Twendete kwake mũno, ona akambona ũu, nĩwĩsĩ nĩ Makangundo wetwa Emmanuel Musyoki. Na yu o twathi, Bishop ĩla twaendangie tũyĩwa, yu ona Bishop ũla waĩkw'a auma ooka ũngĩ, twewa nĩtũũtethw'a. Yu we don't know what is happening. Na Father maũndũ ĩngĩ nũlete, yu no vala ũvikĩte, ona lawyer witũ atũma mũndũ vo nũnamũkũie. Anamwĩa ndakambĩla ũthi vo. Kwoou, nyie nĩngwenda kũthũkũma kwakwa. Bishop ndyaaĩsa ũmwona, ndyĩsĩ kana nũvikĩaw'a report, ona nĩnesie kwosa lawyer, nĩ na ndakĩtalĩ, twamwĩa aatĩĩe, nũndũ title syaĩlĩte syaseũviw'e. Tweewa nĩsyaseũviw'e. Kĩla kĩtialĩte nĩ Bishop atavw'e, a produce original title ĩsu anengiwe nĩ mama etĩkĩlw'a aandĩkĩthye kanisa. Tũisonga na mbee nake, President William Ruto kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩwavingũa maovisi meũ ma ayũmbe ala me mwakonĩ mweũ wa Bunge Towers. Aineena, Ruto nĩwaweta kana vai mwanya wa ayũmbe kwananga mbesa maikomanĩa maotelinĩ manene, nĩkwĩthĩwa oyu mena vandũ matonya kũmbanĩa vala ve ungu wa silikalĩ. Aineena, Ruto nũkũlilye ayũmbe mathũkũme ene nthĩ, nĩkwĩthĩwa oyu mena vandũ vaĩlu va kũthũkũma mwene nthĩ. Bunge Towers nĩ ya ngolova 26 na ĩtũmĩĩte kĩmanza kya silingi bilioni 9.6 na yambĩĩe kwakwa ungu wa silikalĩ yake mũtũtia President Mwai Kibaki mwakanĩ wa 2008. Parliament as an institution has no choice but to rise to the new era inaugurated by the opening of the Bunge Towers and deliver rigorous, effective, and consistent representation, legislation, and oversight. This moment in the history of our socio-economic and political development demands much higher standards from our national institutions, especially Parliament. We are gathered here to affirm our capacity to deliver this institutional quality and signal to Kenyans that henceforth there will be no excuses for poor, negligent, or unattentive performance. And as has been said here by members who've spoken, there is now no more reason for extra resources to travel to hotels and to places I don't know whether that is true. Now that we have all the facilities here, the meeting rooms, committee meeting rooms, I hope I will see a significant drop, Mr. Speaker, in the budget of Parliament. You can count on our support because you have already demonstrated that every piece of legislation we bring, every piece of policy that we bring, Parliament has always gone out of its way to input, to inform, to enrich, to amend sometimes, and to make it better. I want to report to you that all the programs that we brought to Parliament and you have graciously passed. This building, ladies and gentlemen, therefore, is a towering monument of every citizen's legitimate expectation that in return for their unstinting support, their leaders will apply themselves in a responsible, conscientious, patriotic, accountable, and honest manner to protect, uphold, and enhance the security, freedom, and prosperity of every citizen of the Republic of Kenya. Nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ nĩ kana kĩlavu kya Sofapaka na kĩla kya Kenya Police nĩsiendee kwĩyũmbanĩsya quarter finals sya mwaka ũũ sya mathaũ ma Mozzart Bet Cup, vala mekwĩkwatĩw'a kũkomana kwĩ mũthenyanĩ wa wathanthatũ tũendete kĩwanzanĩ kya Dandora. Makochi ma ilavu ii evo, Zedekia Otieno wa Sofapaka na Salim Babu wa Kenya Police nĩmaelesya wĩkwatyo woo wa timu syoo kwĩka nesa na kũlika nthĩnĩ wa semi-finals sya mathaũ aa ma Mozzart Bet Cup. I think this is a knockout match, and knockout matches are very different from league matches. So it's the team which wants it most which will take the day. But for us, we are trying to prepare as well as we can so that we'll be ready come Saturday. And I think it will be a very different ball game from the one we played against them in the league last weekend. Hatuna confidence juu tunachukua kila game ni finali, hiyo iko ya league, iko ya Mozzart Cup. Sasa juu tunajua ni game muhimu sana hiyo kwetu, so hatuwezi enda na madharau hapo. So vile tunafanya mazoezi na vile tulianza kuanzia Jumatatu, mazoezi yamekuwa mazuri. So, na kila timu na kila mchezaji yote anataka kucheza Continental. So tumejiandaa vizuri, na ukiangalia vile vijana wana morale na hiyo tournament, kwa ndio ile game ya mwisho tulichezaga na wale vijana wa Mombasa, na Mombasa Stars. Tulipocheza pia na Posta Rangers, tulikuwa na matumaini makubwa sana. So ukiangalia hii game inakuja, so vijana wako na matumaini. So na wako na morale ya kushinda hiyo game.